Hello Mising appíng kumpasudung, Bogibeel sokké appíng lopé silokké mépo longé sok 15 August Swadhinota Divas, Independence longé sok asiné sé ludung. Kato Bogibeel sok kangkanopé jatiyo potaka uridung, silo ngoluk 75 years ngolu Ingraj British lokké angupé ngolu swadhin na ngoluk Bharat sé aoké desh émna mésula 1947 lokké silo lopé 75 years ki kabo ngolu swadhin na dunamé. So aipé mépola ngolu gutei India sé celebrate dung 75 years ém. So kato Bogibeel so kangkanopé jagai okko jatiyo potakam níglígla métung. So nolu séko séko kamasin sokké kato, odokké appíng loi silo ukum ukum no 75 years sok jatiyo potakam ngolu uttolon dung, appíngé mépola idung. So séna aoké émyémílo, aoké jagalo duyémílo kapé méporang, ami okkoin lukun lumun kamai mílo. Bharat माता की! भारत माता की! Odokké supak ngo gídung sé Mesaki Tongani dolu sopé, aipé mépoponamé, buluk dolu sém Okhom sorkar lokké Jonai Bidhan Sabha homosti lokké Adorsho Gaon hisapé bulum bitung, so sak mépo sakki bulu appíng asi. Potaka uttolonam sini kabung, so ajjoko tatpé dolu sok mépo sém, nolu Adorsho Gaon hisapé pala kapé mésudung? Ngolu prothom pas ngolu sasil 75 bosoriya Azadi Ka Amrit Mahotsav sopé gutei Bharatborkhor logote dolu sok takamém ngo kumríksudung. Ngolu mépo sém ngolu agom kokki lulai lungam lama, édémpé ngolu mépodung, silo ngolu 75 bosoriya din so. Ngoluk ménggésunam, Jonai homosti lok manoniyo bidhayok, ménggésunam Bhubon Pegu bí, ngolum sémpé dolu sém Adorsho Gaon protistha émna, ngolum sorkar ro, bí ngolum tolíktung, dém ngo dok lega ngolu aipé mépodak, aru sém Adorsho Gaon pé, ngoluk dolung raij appíngé milila Adorsho Gaon ngolu protistha korim émna ngolu aji protiggyaboddho. Odokké nolukké, noluk méporam sin tatpo. Ngolukké to aru supak bahut anondo. Adorsho Gaon hisapé Mesaki Tongani sém imopé émna médung. Gotike appíngké mane sohai sohojogita, diha poramorkho ngolu asha korisu. Okol Mesaki Tongani o mang appíng ngoluk Mising dolung kídídé Adorsho Gaon pé ipé lagidak. Édémpé narépé, édémpé dolung kangkanopé kasé mosul dup lagidak, mépola dup lagidak. Odo ngoluk Mising réngamé kangkanopé ami aralo léngkan sulai. So silo sé Mesaki Tongani dolu sok mépo sém ajjoko nolum léngkanye, 75 years Swadhinota Divas so bulu angurupé mépo sém léngkan tumna idung. So ajjoko kangkílapé bulu dolu sém ajjoko gígoyemdak. So tapolapé. Vande Mataram, Vande Mataram, sujalam sufalam malayaj shitalam, sasya shyamalam mataram, Vande Mataram. Buluk dolung tanié gíla gíla sé Mesaki Tongani Adorsho Gaon sé juntu gate ako mol métung, anupé métung ei sém. Appíngém ngolu kumríksudung, ngoluk Adorsho Gaon sopé. Odokké ngolu jiman pare ngolu Adorsho Gaon sorkare ngolum bitak bomílo ngoluk jiman pare narép dunam chesta ye, ngolukké adorsho jiman ngolu aine bebohar ké kangkanpé ngolukké tani dunam ngolu chesta ye. Odokké ngoluk kinmanam dém appíngké usor suburiya lambe oke ruilok tanié gígela ngolum luyin sulang, ngoluk kinmané imur gimurém nolu édém pilang émna ngolum luyir bilang. Édém odokké réngamé appíng adorsho jaga sém kangkapé gílang. Adorsho dolu sopé Ronju Mili ngolu. Thank you. Odokké buluk dolu sé sémpé mépola dup lagidak, aru dolu sé kangkanpé lagidak. Gate ém métung nolu gímílo so kapai gate sém. So silok mépo sém ajjoko léngkan midung. Aru bulukké bulu dekko silok khelinam dung dak. Okko ko iyena khelinam. Ngolu sémpé silo itung. Takam ngoluk dolu sok mane buari jiyori appíngé mépola. Tekeli dempor ko iye. Odokké ribu sokamun sunam ko iye. Odokké péja amigém yengkap gela péja bé metgap dang mala. Bine ko iye. Odokké ngolu mane soki khel ko iye. Odokké ki sé mane ngoluk Adorsho Gaon sé appíngé mili juli la yampo ropé sémpé mépol duye émnam dém léngkan pé na. Silo ngolu édém bine khela dhula midung, odokké gumrak somané miye. Nito mokamun sunam miye. Odokké aja jin kokang ngoluk quiz protijogita ipé émna médung. Acha, nolu sé duko keighor ko dungna tanié? Ngolukké sé 625 ghor ko ghor hisap pé dung. Odokké anu anu pé supak yamné lala, ukum mangu surung bulum ngolu upak lopé sammada. Census o ahanai, ghor number la ahanai. Odokké édém bulum sablu supé mílo ngolukké 700 ghor ko ai. Aru bottaruna dolung, sé 700 ghor ko supak dung émdak. So dolu sé arupé bottana dolung, adorsho dolu pé ipéna. So aru ajjoko bulu kokko ko dun nolum léngkan biye. So aiye. ऐ वतन, वतन मेरे आबाद रहे तू। ऐ वतन, वतन मेरे आबाद रहे तू। Yamporo ainé ommapé panmopé ngolu mémílo LP school dokké ngolukké porinam dé aipayé. Supak sé Murong okum tala so sobha nirmana dung, meeting ajjoko dung. Odokké bulu kégbo khel kheliye bulu, okoko dung dung léngkanye, odokké bulu kekono sin dek tani gukumsul dung. Supak aipé jomipén khel, sé pajab edgap, sé pajab pirungko matung araso, pajab pulu sé mangopé. Silo lopé ngosin pajab edgap namém kangkémang sé khel sém. Oké mobile lo katung silo agí kasupo oké numsin léngkanpé. Sé Mesaki Tongani dolu so pajab edgap nam khel kheliye so sé edgap yém kapolai. Nolu kheliye ne? Nolu pajab lagimane? Mane séko pajab sé edgap yén bui payebo. So amirém yak oké yangkap sugela kheliye so kangkélapé. Bulu pajab pirumbém edgap ye. Porong adu, pinyi ka gap to api dubo. Api dubo la. Bulu ngam sé edgap ko. Mapodung. Pasang kita. Sém kapi akun? Koine doyekun? Doyekun. Aida. Congratulations. Supak Tekeli démpé, Tekeli démpé amang bulu Soriang mati. Soriang kela démpé kangkélapé. Ajjolok basika, supak next. Dénggabiyé, dénggabiyé, dénggabiyé. Yamang? Pegu yamang. Pegu yamang. Édíko bida? Sém damga mane édíko bida? 2000. Wah, 2000 ko pato. Congratulations. Supak sé, soki khel khelipé émna idubong. So, sém léngkan kemabo. Émpé tu katilai duda. Buluk dolu so aipé jomidung, pajabém edgap modung, Tekeli démpor modung. Supak ako soki khel dung. Dulu kam masuk sila. Ngolu to বহুত excited. Silo iman manu mane, polai po gílendung. So, ngoluké স্বাধীনতা দিৱস লগতে আদৰ্শ গাঁৱে organize কৰি পেলাই গোটেই ঘৰৰ মানুহে, anéloké abulok, omélok, bírmélok, জীয়ৰী appíng gílenna অংশগ্ৰহণ কৰিছে। খুব আমি ভাল পাইছোঁ। লগতে ngoluké যিটো চৰকাৰী tani gílenna আঁচনি kapi kapi na lenyeji, আৰু apuni ager kídím kapé gerpénam je, appírém kangkano bujaina lubinam, ngolu appíng aipé mépollu. Odokké sé Mesaki Tongani dolu sé sémpé mépol duk lagidak. Aru dolu sé kangkan tel gíp lagidak, tani kídí sé sin nara tel gíp lagidak. Aru sém, sé Mesaki Tongani dolu sém kai sola oinung dolu kídí sin, sémpé Adorsho Gaon dolu do pala do pa, pura chesta pé lagidak. Ayo dolangku de. Bye bye. Bye bye. Odokké sé Mesaki dolu so, soman itila dung, bele khele kheli til dung, so odokké sé jikin kídí tu mapola. So, sémpé dolu léngkanto, Mesaki dolu sém kapé katon, Tongani dolu sém, Mesaki Tongani dolu, Adorsho Gaon sém kapé katon lubilang, odokké silok video sogo adai. Bye bye.